Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вай Шелан шахьарахь, вай къам цӀера даккхар хьокъехь тӀе вай дӀакхелхина болу дайшна, наношна цу заман чохь вай региональный фондера Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу даийтина сагӀа ду, хӀара дуьххьара дац, я тӀаьххьара дац, хӀара даим доккхуш ду. Айманис вай паччахьо, АллахӀ Дала хӀара къобал сагӀа дойла, хӀара сагӀа бахьана долуш вай махкана тӀебогӀу бала, сингаттам Дала бухӀа а тохийла. ТӀаккха кхузахь хьадеанарг, тӀаккха хӀора юьрта дӀасадохьуьйтуш дерг доцург, вуьшта 130 гали шекар ду, тӀаккха 250 гали дама ду, тӀаккха кхин 500 банка моз ю, иштта кхин а котам, хӀума а жижигах сагӀа ду-кх. Уьш Дала мукъалахь гӀийла а, миска болчу нахана ярташка дӀасадаьхьна, чу дӀасагӀур ду-кх и сагӀа. АллахӀ Дала къобал сагӀа дойла вай паччахье, вай паччахьан нена а иза. Дала къобал сагӀа йойла шун. Ахьмад-Хьаьжин фондера еана хӀара сагӀа цкъа а диц ца до, да дохь, Дала къобал сагӀа дойла шун, везан Дела, воккха Дела. Ахьмад-Хьаьжин фонде сагӀа доккхуш, сагӀа доккхуш даьхкина. Къобал сагӀа йойла Рамзане, Аймани тӀера а, Ахьмад-Хьаьжин тӀера а. Дала сагӀа йойла Аймани тӀера а, Рамзани тӀера а, Ахьмад-Хьаьжин тӀера а, Дала сагӀа йойла церан, везан Дела.